Sanggampa Sanga. Maitang pulakna nei nuam, ngei nuam na pan nong ding zo diam, Tulsa pan maw. Sanga mai na, ahi lo deuh. Wa, Papa Suan Pau ngei a pen hi vaw. Oh, Sanga mai na. Oh, Pau Thawn Thang. Oh, zani a Sanga pen hi lo ma. Sanga kikhawm lo ia. Pa Thang maw, a Tang Thang maw? Tang maw? Pa Thang maw, a lai. Nang koi pan na Pa Thang? Oh, Doluang pan maw? Oh, ai pe le, lungdam a ngei. US a koi pan? US a koi pan? Oh, Tulsa mah pan maw? A lai. Lungdam a ngei, tuni US hong tung ta ce. Na tu le, lungdam a ngei, Jesu min tawh muak ung ei. Halleluiah. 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 Tuni na i neu tungah i zakzak Honpa cih tuni na nai lang sung khawng lungngai khawm na hang ei. Honpa cih pen kua hi a? Honpa i cih kua? Honpa pen ong honkhiapa hi. Honpa cih pen ong honkhiapa. Lungdam a ngei. Simkhawm ni, Matthai a lian 1 a neu 18 panin ah 25. Matthai a lian 1 a neu 18 pan 25. I Lai Siangtho ahi zong, i phone siangtho ahi zong, iPad siangtho ahi zongin ah na na lem ziahziah un ah. I khutte a awng hia, i khutte? I khutte a awng hia? I khutte a awng hia? I phone en lo ding maw, Lai Siangtho. Phone sungah Lai Siangtho bek en ding, a dang en lo ding. Den ciang zong tai phei lo, hong en dektak ding kai aw. Topan le masak le hong tai phei ding kai ve, kong mu le bel hong mu hi lian ding maw. I ready hia? Matthai lian 1 neu 18 pan 25 sim ni. Jesu Khazih, Jesu Khazih a hong suahna zia hih bang ahi hi. Mary pen Joseph adingin zuthawl piaksa hi a, ahi zongin a kiten taktak ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi. A lawmpa Joseph pen a man in a gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuama theih loin mak sim dingin a ngaihsun hi. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngamlah kei in. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu a tun theih nadingin hih thute a piang ahi hi. Nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna ahi hi. Joseph zong a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawl bangin a zi a la hi. Ahi zongin tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah ciangin a min dingin Jesu a phuak hi. Te naute dai takin ah Pasian hong itna lungngai khawm ni. Dai takin ah Pasian hong itna lungngai khawm ni. Halleluiah. Pa Pasian lungdam ung ei. Mawhnei, mawhnei kei a dingin ah na tapa Jesu hong honkhia dingin ah nong paisak man lungdam ing. Tua Jesu honpa hangin ah lungdam kong ko hi, Pa aw. Amen. Jesu Khazih hong suahna zia hih bang ahi hi. Mary pen Joseph a ding zuthawl piaksa hi ci. Leitungah minam tuamtuamte in ngeina tuamtuam kinei in ah, Judah mite in zuthawl a piak uh ciangin ah, a dang peuhmah, midang peuhmah lut thei nawn lo, bek tham lo in ah, bang hiam cih leh, kiteng khin zah dongin a ngaihsun uh hi. Ahi zongin ang kikawm nai lo bek. Mangpau in gen leng sex nei thei nai lo bek. A dang khempeuh, Mangte pen legally married, တရားဝင် a kiteng khin a, a kingaihsun hi, zuthawl a piak khit uh ciangin ah. Tua mah bangin ah zuthawl a kipiak khit uh ciangin ah, a lawmpa ding, a pasal dingin ah, sorry, a pasal lo tawh, tua bangin ah minsiatna khat a nei leh Judah ngeina om bangin ah suangtum tawh denlup ding ahi hi. Mary kiangah Topa vantungmi hong pai tak ciangin ah, Luka Lai Siangtho sungah limtakin ah kigelh in, hih thu koi bangin ah piang thei peuhmah in, kei pasal tawh lumkhawm ngei nai lo khat in ah nau nei ding cih pen koi bangin ah hi thei peuhmah ding hiam? Ci-in ah Mary kiangah Topa vantungmi Gabriel in a gen tak ciangin ah, Pasian tawh a hi thei lo khat zong om lo hi, a cih tak ciangin ah Mary in ah a dawn ma in ah bang thu ngaihsun ngingei ding, aw, kei ka ngeina tawh kizui in ah, ka ngil sungah nau om lam hong kilang leh suang tawh hong kidenglum ding ci thei napi in ah, nang gen bangin ah na nasemnu tungah hong tangtung ta hen, ci mawk hi. Ute naute, Zomite in zong ngeina kician nei hi. Ngeina kician nei hi. Zong thupisak phadiak hi. Inn lamte sang uh, ei gam thumna khawng i tun khit ciangin ah Zopuan khawng kisilh zaw le kilawm. I ngeina khawng zong tanu tapa i kimat dana kipan, ahih kei leh sagawh dana kipan thupisak in ah i tel kei le hong, a u ham za deuhte hong dampih lai, i nu i pate, i pi i pute, i beh sungah i muan i suante kidong in ah i hih theih zan zuih dingin ah kepcing dingin hanciam hang a, Zomite bang kiuap pha mahmah in ah nopna dahna ah i ngeina a thupisak mahmahte hi hang. Ko innkuan bang nong hawmthawhna uh tam mahmah kha ding hi. Lumuh zi a kihat lo hi. Ahi zong tuni in ah hih Mary nuntakna i lungngaih khop dingah a ngeina sangin ah Topa kammal, vantungmi hong gen thu in ah Pasian kiang pan hong pai thu hi ci-in ah a tel tak ciangin ah a ngeinate le Judah ngeina om bangin ah a sih ding, suang tawh kidenlum ding thei ngingei in ah, Topa aw, na nasemnu tungah na cih bangin tangtung ta hen, ci ngam hi, ute naute. Mary upna bangin ah upna a nei ding Topa mimal khat ciat uh hong theisiamsak ta hen. Ute naute, America leitangah i om tak ciang maw, i ngaihsut ding, i phawk ding tam mahmah hi. Tamvei kigen lua in ah pawlkhatte bangin zong cimtak thei kha ding hi. Ute naute, America leitangah Pasian thu mah i cih tangtang kei le maw, i tate Pasian thu mah, biakna mah, biakinn mah i cih tangtang kei le maw, i tate pen 80% automatic a lulu a, a hoih hi ta hi. A hoih hi ta hi. I ngeinate lenkim ni, nasep silbawlte i vai tomtom le i hih theih zan hanciam ni. Ahi zongin ah Sunday school puak tangtang un, khangno biakpiakna hun paipih tangtang un, na hun uh pia un, na tha na ngal uh pia un, na sum na pai uh suakkhia un, i tate a dingin ah. A i an nek khopte len kiman hi a, iang kikhop hun peuhmah nei lo ding hi hang. U le nau vai a nopna dahna i kihuap ziate len kim ni hi zawhzah. Biakpiak hun peuhmah in ah tuate i masak ngeingei le bel amau a lulua zal 80 a hoi hi ta hi. A hoi hi ta hi. Te naute. Biakpiak hun in ah biakinn pai kei leng hell khuk a tung pah, a kilawnsuk pah ding phial in ah thupi ngaihsut in ah hi tak kei leh. Pasian in ah America le hi tang i tun zawh, tun pawlkhatte kum 5, pawlkhatte kum 10, pawlkhatte kum 15. Kei bang kum 20 bang. Tuma kum 20 le tu hun pen kilamdang mahmah ta hi, khangthakte nuntak zia. Ei nu le pate pen 120 zong kilamdang nawn lo hiam? En khel zo lo hiam? I naupangten 180 khel ta a lungsim uh. Tua pen nungak sa hong tungte hi, tangval sa hong tungte hi. Hih pana suakte gen nai vet lo. Tua hi man ute naute, hih thu ngaihsun khial kei ni. Nidang a i gen set thei mah bangin Pasian mah a ci tangtangte i bangkua sungah tu zawh kum 5 ciang kilamdang ding a, tua khit takin tu zawh kum 10 ciang kilamdang hi tua. Lungngai khawm ding. Mary upna bangzah ta lau a hiam? A sih ding thei, suang tawh kideng lum ding thei, ahi zongin ah tua theipi peuh mah, Topa aw, na nasemnu na cih bangin ah ka tungah tung ta hen ci ngam hi. Te naute, tuni nu le pate i khensatna bangbang, i innkuan i makaihna dandan in ah mailam tua in ah hong zui, sulzuih ding hi. Lauhuai mahmah hi America. Lauhuai mahmah hi, te naute. Tuni in ah gen nuam hi hang. Topa'n telsiam ni mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Ahi zongin a kiten taktak ma un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi. Mary in thei. A theih tak ciangin ah bang thu ngawh hiam cih a lawmpa Joseph pen a manin a gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuama theih loin maksim dingin a ngaihsun hi. Te naute, a zi suang tawh a kidenlup ding hehpih huaisa deih lo ahih manin ma ding ci ciang, ta zo wana legally divorce, ta zo wana kikhen ding cihna hi. Tua hileh a gil sunga nauno pen zuthawl piakna in ah huam nawn lo a dimin a zi suakta ding cih ngaihsutna hi. Tua laitakin Topa vantungmi mah in Joseph i mang sungah hong kihel in ah, Joseph in hong theisiamin a zi hong la in, Jesu suah khit ciang mihing ngeina, nupa ngeina bangin ah lupkhoppih pan hi ci-in ah tuni in ah i theihtheihsa, i zakzaksa hi. Mary gil sunga om nauno in ah Kha Siangtho gaisak, ci le sa sisan ahi peuhmah lo, Kha Siangtho gaisak ahi lam pen tua hun thu, thu tawm thu, a piang tawm thu hi lo in ah, tanglai-a kamsangte genkholhna thu a tangtung ahi hi ci-in ah. Te naute, lamdang veve. Isaiah in ah David i a pa Jesse khawng Jesu suah ma kum 700 lai peka Jesse min cih khawng, David cih khawng koici thei mawk diam kamsangte? Ei bang i suah tak cianga min a kiphuak pan hi ven. Pawlkhatten i suah ma deuh a bel lawp lua in a phuak kei cih zong om sam ni ve. A hiang kum zalom bangzah cutena kamsangten genkhol cih mawk pen lamdang hi mawk hi. Tua ahih manin Jesu suahna thu pen lamdang mahmah hi. Te naute, tuni-in ah i theihsa banah kong phawksak nuam hi. Neu 21na kan le hang. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi ci-in thu a gen hi. Te naute, Jesu cihkhiatna pen Honpa hi-in ah, ama mite ci hi. Ei Gentile mite kihel lo hi a, Judah mi ama mite a mawhna uh panin ah honkhia ding ahih manin a min dingin Jesu na phuak ding hi, ci hi mawk hi, ute naute. Amen. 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 Jesu a hong suahna thu pen thu dang peuhmah tawh kisai lo in ah, mimawhte honkhia dingin ah Jesu a hong suak ahi hi. Tua Jesu minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Mawhna i cih pen luahsuk mawhna pana hong mengkhia. Mawhna pen i nisim mawhna tampi tak om hi, ute naute. Mawhna lakah Pasian in kihhuaisak mahmah thangtatna. Thangtatna. Tuni-in ah, te naute, nidangin ah ahi zong, US na tun khit ciang ahi phial zong, kisiang gen mahmah ni. Na zi ahi lo numei dang tawh na mawh kha hiam? Na pasal ahi lo pasal dang tawh na mawh kha hiam? Nungak tangvalte, kiteng lopi in ah, pasal nei nai lopi in ah, pasal khatpeuh tawh na mawh kha hiam? Numei khatpeuh tawh na mawh kha hiam? Tuni-in ah siang ngen mahmah ni. Na naseppihte tawh na khial kha hiam? Na veng na paam tawh na khial kha hiam? Tua pen mawhna kici hi. Mawhna kici hi. Mawhna kici hi. Khamtheih, guihtheih, zu le sa, teep le muam, zongsatna tuamtuam, thaikap a kipan tuni ciang dong na kidiahdiah lai kha hiam? Mawhna kici hi. Mawhna kici hi tuate. Mi gensia hiam? Gensiatna mawhna kici hi. Mi na phunphunsan hiam? Phunsanna in mawhna kici hi. Pasian na phunsan hiam? Phunsanna in na mawhna kici hi. Israel mite Egypt gam pana Canaan gam a tun lohna hang a pi pen bang hiam cih leh, a makaipipa uh Moses a phunsan tam lua mahmah ahih manin ah, Pasian in ah zadah in ah, Pasian sang zo lo in ah, Canaan gam tunsak lo, tungsak lo hi, ute naute. Phunsanna, phunphunnate cih pen Pasian in a deih het loh mawhna hi. Tuni-in ah i tate Pasian kammal tawh kizui in ah thuhilh ding, tai ding, lamlak ding, limpha hi ding ci Lai Siangtho hong gen in ah, tua danin na makaih hiam? Na makaih kei leh a mawhna hi. Mawhna hi ta hi. Paulap tuamtuam om inteh, tuate bel kimawhsak thei om kei. Kuamah, kuamah kicing om khang. Ahi hang Pasian kammal in ah i nu le pate mawhpuak hong pia ahih manin ah, nang vantung thu, leitung thu tawh makaih zo lo in a hang tuamtuamte paulap in na makaih kei leh mawhna hi. Tuni-in ah ei papite kidong ding hi hang. Na pumpi bangin na zi na it kei a, na ngongtat a, na khut tavel, na khe tawh sui na hih kei leh tuamtuam tawh na ngongtat leh mawhna hi. Tuni-in nupite kidong ding hi hang. Thu khempeuh lakah, thu khempeuh ah na pasal thu na man kei leh mawhna hi. Thu khempeuh a ci Lai Siangtho in. Nial thei om lo. Mawhna bang om lai? Hoih hi ci-a i sep loh zong mawhna hi ve. Lungsim mawhna zong tampi tak om hi. Tuni-in ah khil ni ci-a tampi tak om hi. Duhhawh buaihamna, iplahna, hazatna, lungsim bek tawh pauna pha nai lo, gamtatna pha nai lo, mawhna hi. Tua i mawhna khempeuh sung panin ah Mihingte kuamah kisuakta zo lo. Ei le ei kigumkhia zo lo. Ei le ei tua mawhna in hong hencip nisim nuntakna ah tua mawhna thaman in sihna tawntung hell meilipi hi na. Tua panin hong honkhia ding Pasian Tapa Jesu hong suak zo hi. Amen. Tua Jesu khutbetna tawh muak dih, ute naute. Lai Siangtho sungah i cidam nading, i daupai nading, i nopsak nading bang ci hiam cih leh nu le pa zahtak ding. Na hauh nop a, na daupai nop leh, lei thupha, van thupha na san nop leh, piakkhiatna ci hi. Pia in hong dim ding hi. Tuni-in na bangkua sung, na nupa kal sung, i innkuan sung, u sung, nau sung, vai haksatna om hiam? Tung hi mawk in, Pasian phat ziahziah lel in tuate hong kihong ding hi. Tuni-in dam lo na hiam? Tuni-in ah na lungsim ah natna in hong hen maw? Tuni-in ah na puak la bang om? Jesu kiang na zon a, Jesu na khempeuh sem thei hi. Te naute, ahi zongin nuntak tawntungna ngah nading tuate tawh kingah lo hi. Leitungah bel Pasian vangliatna na mu ding hi. Leitungah nuam na na sa ding a, na cidam ding a, na hau ding a, nuam na sa, na daupai ding a, na innkuan sung nuam kha ding a, na nupa kal nuam kha ding a, nang tungtawnin na upna a let zahzah Pasian vangliatna na mu ding a, cinate zong dam ding a, na lamdang tampi tak piang ding hi. Ahi zongin nuntak tawntungna ngah nading maw? Topa, kei mimawh hi ngei. Kei mimawh hi ngei. Te naute, sawltak Paul uh nangawnin leitung mi khempeuh la kei a mawh penpa hing ci ngam hi ven. Tuni-in ah kei mimawh hing. Denin a gen khin mawhna i phawk pakte hi, mawhna sei a Lai Siangtho sung. Topa Pasian aw, kei mimawh hing. Ka mawhpi mah tawh pai ing ci-in ah kisikna taktak tawh Topa kiang na zon leh, tua in ah Jesu i hihna taktak nang a man kha pan hi teh, ute naute. Jesu in hong hotkhiatna taktak nang a ngah kha pan ding hi teh. Matthai lian 7 a tawpna lam en le cin, tua hun tak ciang mi tampi takte in nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh cinate damsak in, nangma min tawh na lamdangte bawl hi lo ko hiam? Hong ci ding a, keimah in, ken note kong thei ngei kei hi. Siatna tawh kidim mite ka kiang pan paikhia un ka ci ding hi ci. Te naute, Jesu Pasian Tapa, Khristian ahi lo, Hindi upna a nei, India gam suahtak nading Mahatma Gandhi zong um hi. Biakna tampi tak Jesu Pasian Tapa hi lam um hi. Jesu in na lamdang bawl thei hi, na tampi tak sem thei hi ci um hi. Dawite nangawn zong Jesu Pasian Tapa hi lam um hi. Ahi zong amaute a mawhna pan kisik lo ahih manin ah, amaute nuntak tawntungna ngah nadingin kihonkhia lo hi. Kihonkhia lo hi. Jesu in ah leitung vak lai bang ci a, note in hih na lamdang ka bawlnate hangin a lungdam na hi uh hiam? Tuate sangin vantungah na min a kikhum manin lungdam zaw un ci uh, te naute. Vantungah i min kikhumna in ah i mawhnate pan kisikin, i mawhnate kiphawkin, Pasian aw, kei mimawh hi, kei hong honkhia in. Kei hotkhiat ding a kisam pa hi, a kisam nu hi. Te naute, tua hi-in ah hotkhiatna man tak ahi hi. Mawhneite Jesu'n ngai hi. Hih thupha na thangsak un. Vantung lamkhial a pha mi, lamkhial a puk mi, Lam lunghei nei mi va hilh un. Va hilh un. Sa sa un, sa kikkik un. Sa sa un. Sa kikkik un. Mawh neite Jesu ngai hi. Neite Jesu ngai hi. Hih thu teltak tangko un. Teltak tangko un. Mawh neite Jesu ngai hi. Tun sin sung kisuang nawn lo. Tun sin sung kisuang nawn lo. Aman hong siangsak khin zo. Siangsak khin. Thukham kalna cin khin ta. Sa sa un, sa kikkik un. Sa sa un, sa kikkik un. Mawh neite Jesu ngai hi. Hih thu teltak tangko un. Mawh neite Jesu ngai hi. Mawh neite Jesu ngai hi. Kei nangawn a mawhpi mah. Mawh neite Jesu ngai hi. Kei nangawn a mawhpi mah. Vantung ah hong tonpih hi. Hong lutpih hi. Mawhna teng siangtaina. Sa sa un, sa kikkik un. Sa sa un, sa kikkik un. Mawh neite Jesu ngai hi. Hih thu teltak tangko un. Mawh neite Jesu ngai hi. Amen. Jesu in ah nang le kei mawh neite ngai hi. Nang le kei a kihonkhia zo lo, a kihonkhia zo tawm lote hong honkhia dingin ah Pasian a Tapa Jesu hong paisak hi. Na mawhnate kisikin Pasian mai-ah na pulak ni ni in ah, Pasian mai-ah na ki-ap ni ni in ah nang pen Pasian in ah nang a tapa a tanu in hong sang a, Jesu pen nang hong honkhia pa suak hi. Amen. Tua sangin a thupi zaw leitung vantung om lo hi, ute naute. Halleluiah. Mary le Joseph amau ngeina tak tawh zuthawl a kipiak bangzah tan thupisak hiam? Kha Siangtho i gaisak Jesu a suah masiah pen Joseph in Mary luppi lo hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho pen siangtho hi. Khatvei ci ni, Kha Siangtho pen siangtho hi. Jesu ka honpa hi ci i san khit ciang maw, Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ve. Tua Kha Siangtho i tenna na biakinnpi pen na zi ahi lo, na pasal hi lo tawh lum khawm ding na hiam? A siangtho a na zat ding Pasian deih hi. Khamtui goi thei zu le sa tawmtawmte tawh zang ding na hiam? Te naute, ngaihsut huai mahmah hi. Ngaihsut huai mahmah hi. Mi gensiatna, mi kona, phunphunna, tuamtuamte tawh zang ding na hiam? Kha Siangtho dah mahmah hi, Kha Siangtho dah mahmah hi. Tunin nungak tangvalte, eite hong honpa Jesu min tawh kong thum nuam hi. Lai Siangtho sungah a min uh a thang vangbang Abraham in a mo ding a pi tak ciangin ah, amau i tenna khua nungakte mo dingin la lo hi. A mipih sapihte bek tham loin a cousin sister la hi lai. Te naute, lungngai khawm ding hiang. America teng hiang. America teng hiang. Nungak tangvalte aw, i kim i pam a minam dangte Ngaihsun masa het kei un. Zomite mah hong ci un. Pasian thu mite mah hong ci un. Pasian zakta mite mah hong ci un. Biakna i piak khoppi mite mah hong ci un. Isaac in ah a tapa Jacob mo dingin ah, ahih loh hangin ah a nu Rebekah in ah koi a paisak hia? A pu Laban. A khuapih a batte kitengsak ziau lo hi. A pu Laban kiangah kum 7, a dang kum 7, kum 7 le kum 7, kum 14 va thalawhsak teutau ahi ve. Tua mana Abraham, Isaac, Jacob tuni ciang dong a kigen den ahi ve. David kumpipa men a mawhna pen a kisikna thu bek kigen in ah, zi hau lo mahmah in ah, a mai kim a, gamdang mite telpih ziau manin ah a innkuan sung kisia in ah, lipkha buai mahmah, a ette huai vet lo bangkua innkuan hong pan hi David. Solomon zong a pilna bek kigen. A innkuan sungah bang kidona, kithahna, ama uk sungah gam phel nih kisuah lai. Bang hang hiam? A kim a pam a khuapihte, a kim a pam a bat khopte sawk ziau hi. Zi dingin la tampipi nei lai. Ngaihsut huai mahmah hi, te naute. Tua ahih manin ah nungak tangvalte hong ngaihsun pha mahmah un, ngaihsun pha mahmah un. Pasian in maw, Pasian in ah Lai Siangtho sung en leng, tua dana limtak ma zuthawl kipia, limtak ma thu mite mah tawh kitenpih, limtak ma i nam sung mah tenpih dingin ah Pasian in thupi sa hi. Melhoih man, paktat man, iplah man tomtom tawh a kiteng bangkua pen kisia hi. Tam gen kei ni tunin. Ahi zongin, dena i cih bang tektekte pen kip in ah kigen vangbang, minthang vangbang hi. Tunin ah America i tun tak ciangin ah, pawlkhat ten zahpih ding teh, nuihsan ding teh, phamawh kei. That's not still American culture. America te ngeina zong hi bek kei tua. Human rights a ci, a khuan a zi, lu a khuan a zi hong khanto tak cianga, ut le ki-engage, ut le kite, ut le kikhen ziau, ut le kim le pam pana te sawk ziau. Tuate America te ngeina zong hi lo. Tua pen en America culture ci, no. No, not at all. Hi vet lo. Tua ahih manin ah Zomite in ngeina hoih a nei hi hang. Thu mite in ah i etteh ding, tanglai-a mi siangthote, Pasian mizatte in koi bangin ah engagement, koi bangin ah zuthawl pia, koi bangin ah kiteng a, koi bangin ah a pumpi uh kem a, koi bangin ah zi nei a, koi bangin pasal nei a, koi bangin ah innkuan kem cih pen Lai Siangtho sungah limtakin ah kimu thei hi, ute naute. Tuni-in nungak tangvalte, nupi papite, Jesu min tawh kong zawn nuam hi. A hong suak Jesu in ah, Jesu in ah a nu Mary gil sung om lai in ah, siangtho takin ah Mary le Joseph in a kep mah bangin, tua pen bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in mun a lak man hi. Nang le kei in Jesu neih khit ciang Pasian in Kha Siangtho hong kem a in ah, hong ciapteh men tua Kha Siangtho biakinnpi, Kha Siangtho tenna innpi pen susia lo ding hi hang, ninsak lo ding hi hang. Tua dingin Topa in hong deih hi. I vekpi in dingto in ah, tuni in ah, Jesu in ah van ah tokhom nusia hi dah. Nang le kei mawhna tang dingin ah hong honkhia dingin hong paisuk in ah, Tuni in ute naute, tua Jesu in ah thu dang peuhmah hangah hong pai hi kei. Nang le kei mawhna tang dingin ah hong honkhia dingah hong pai ahi hi. Tua Jesu na lungsim ah suaksak in. Tua Jesu ka honpa hi. Tua Jesu ka Topa hi. Kei hong uk ding pa hi ci-in ah lungsim ah ki-ap in ah phatna la sa khawm ning.